Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añárar adijja bái bondú ókkol? Acá gorí onora Allar rahmote bála asó. Aziya añára areggúa kelas loiyóre onorar muúntu házir óiyi. Aziyar kelasor máze añára ki cíkiyum de yíanoré tóile añára sai. In this class, we are going to learn the uses of preposition from in different ways and in different situation in Rohingya language part 1. Aziya añára e kelasor máze cíkiyum de preposition from or bebohároré bibinno dóronor torika loiyóre de bibinno dóronor hálotor máze añára Rohingya language or máze añára preposition from oré cíkiyum. Tóile onoráttu zodi preposition oré zodi asóle sóiyi bábe hámaka cíkito mone hoór, en hoódde óile kelasore cúruttu lóti céc foijjonto no tani cúndor gorí saiba, incáallah bála gorí cíki faribá. Tóile aññí aziyar kelas ibá preposition from kelas ibá, ibár kintu from ibár bicí dóilla bebohár asé, mani bicí dóilla goríyoré bebohár asé de yíanolla bóli aññí ekkuare ibáre kelas lamba ói zargói de yíanolla bóli kintu aññí dui bák goijjí, part 1 edde part 2 goijjí. Tóile añára ehón kelas cúru gorí di. Onora soón, añára e from ibár mani sób somoi añárar bácar máze añára bicí bák fai, ibár mani fai de añára, mani tun hoó de hotá yían añárar bácar máze yían fai añára. Kintu kissú kissú zagar máze añára directly from or mani no faiyóre kintu añárattu from ibáre estemal gorá fore. Tóile añára sai, he is from India. He is from India, íte Indiattún. Añára sádaron hoói de, añára zehón fusár gorí tui hontún, íte hontún en hoói tóile añára hoói de Indiattú, Bangladecóttu, endilla honó decóttu, endilla hoódde óile añára ki hoói? He is from India, baade I am from Bangladesh, you are from Burma, tóile añára kintu endilla báfe hoói. Oke? Honikka, honikka, honó zagattún, mani honó zagattú aiyér otóba honikka honó zagar, mani bacinda, endilla buzáibolla kintu from ibáre estemal gorá za. Tóile añára yiántu sai, he is from India, íte Indiattún. Íte Indiattún mani óilde íte Indiattú aiyér otóba Indiar mani bacinda, endilla mani buzá. She is from Pakistan, íba óilde Pakistanottú otóba íba Pakistanor. Ebábe hoit fari añára. Yiántu añára kissú kissú somoi kintu añára r or mani fai. Zodi añára hoói, mani íte Indiar en hoódde óile kintu añára ebábe hoit fari, oke? He is from India. She is from Pakistan. Íba Pakistanottún otóba Pakistanor. Ebábe añára hoi fari añárar bácar máze. I am from Bangladesh. Aññí Bangladecóttun. Acá gorí onora buzór. Tóile yiántu añára kintu sailé fottí uggwar mani faidde tún. Sailé añára yiántu kintu r or mani loi farir. Acá gorí onora buzór. Kintu r or mani loi añára kintu of ore estemal gorí, of zibá asé íba, O F, of. Tóile kintu añára of or zagar máze kintu from ibá diyóre kintu ki gorí fari? Estemal gorí fari. Acá gorí onora buzór. We are from Myanmar, añára Bormattún otóba añára Bormar, oke, ebábe hoit fari. They are not from Malaysia, ítara Malaysiattú noó. Acá gorí onora buzór. Tóile yar baade sai añára, I am from Burma, aññí Bormattún. Where are you from? Tuñí hontún? Onora buzór. Tóile yiántu soiya, tuñí hontún en hoóir somot añára kintu from ore bebohár gorá forer, hontún. Tóile tuñí hontún otóba tuáñra hontún, tóile añárattu from ore bebohár gorá forer. Acá gorí onora buzór. He or she is from Bangladesh. Íte otóba íba Bangladecóttun. Where is or she from? Íba otóba íte hontún? E hontún en hoódde óile añára question or máze kintu from ore estemal gorí. Acá gorí onora buzór. Tóile yar baade sai, where did he come from? Íba hontú aiccé otóba íba hontú accíl? Rohim came from China. Rohim Cinattú aiccé. Oke, Rohim Cinattú aiccé. Mani hontún? Cinattún. E Cinattún hoóde túnolla añára kintu from ore estemal goijjí. I am coming from Myanmar. Aññí Bormattú aiyír, aññí Bormattú aiyír. Oke, yiántun Bormattún. Acá gorí onora buzór. Where are you coming from? Tuáñra hontú aiyór otóba tuñí hontú aiyór? Acá gorí buzór. Tóile añára kintu from or mani faidde tún, tún. Tóile yar baade sai añára ehón añára kintu alada báfe oinno dhilla gorí cíkiyum from or mani. Do you come from Kutupalong? Tuñí ki Kutupalongottú aiyódde néki? Otóba tuñí ki Kutupalongottú néki? Ebáfe añára kintu mani tulit fari. This is 10 minutes drive from here. This is 10 minutes drive from here. Entún 10 minitor mani gari solar, entún 10 minitor gari sola. Oke? This is 10 minute drive from here. Entú 10 minitor gari sola. Añára eggúa nohói né, mane entú Kutufalong zaite hottún lage, tóile añára hoit fari entú 10 minitor gari solaiyóre, mane 10 minitor gari solaiyóre Kutufalong zaite lage. En hoóide tóile añára kibábe hoit fari? This is 10 minutes drive from here. Entú 10 minitor gari sola. This is 5 minutes walk from here, from home. Entún 5 minitor háñça. Oke, 5 minitor háñça. Tóile yiántu añára kintu entún hoóidde yíanolla bóliya, aññí kintu yiántu ki hoit fari? Yiántu from diya foijjé, oke? Tun tun, oke? Entú 5 minitor háñça, entú 5 minitor mane gari sola, tóile acá gorí onora buzór. This is 2 days ride from school. Eskulottún 2 dinor, mane ride mane óilde gari sola, yiántu 2 dinor ki gari sola, mane ziín añára saikel taikel solai, inor khétre añára kintu ki hoit fari, ride mane 2 dinor saikel sola. Acá gorí onora buzór. Tóile yar bade sai añára. Ehón añára aró from-or bebohár aró cíkiyum. We walk from Saturday to Thursday. Añára cónibattún bicíbar, mane añára cónibattún bicíbar foijjonto. Endilla mazé kintu añára from estemal gorí. Tóile añára yiántu kintu duwá preposition zikir, mane cónibattún bicíbar. Tóile from Saturday to Thursday. Acá gorí onora buzór. They play football from day to night. Ítara futbol kéla dinottú rait. Tóile añára dinottú hoité tún, dinottún rait foijjonto. Endilla ariya, tóile endilla mazé kintu añára from ore estemal gorí. The children play from morning to evening. Fuainde mane biínnattú házinna foijjonto kéla otóba biínnattú házinna kéla. Tóile eçé kintu añára from ore estemal gorí. Acá gorí onora buzór. Tóile añára fottíkkan bácar mazé kintu añára er mazé faidde tún. They are talking to each other from hours to hours. Ítara ezzon loi ezzon hotá hoó, mane góntattún gónta. Tóile añára góntattún gónta hoité, tóile añárattú ki from ore estemal gorá foribó, oke? Acá gorí onora buzór. Tóile yar bade sai añára. Boys fuaingín move from here to there. Fuaingín entún eçé lore. Tóile entún eçé hoité añárattú kintu entú hoité ki gorá foijjé? From ore leká diya foijjé. They walk from school to home. Ítara eskulottún górot za. Oke? Tóile yiántu kintu añára eskulottú hoité tóile ki gorá foijjé? From ore diya foijjé. Acá gorí onora buzór. Amina is different from Modina. Amina Modinattún alada. Mani óilde Amina loiyóre Modina loi ek dhoilla no, Amina óilde Modina loi forok. Oke? Tóile Amina is different, Amina óilde forok from Modina, Modinattún. Tóile añára kintu mani yiánore añárar bácar mazé aró hoddilla gorí hoi fari. Amina loiyóre Modina loi forok. Oke? Amina loi Modina loi alada. Tóile eçé kintu añára from or mani no fair. From or mani no faileyó kintu añárar bácar mazé from or mani zodi no faileyó kintu English or mazé kintu ki diya fore? From diya fore. Tóile añára zodi yiánore sinta gorí sai, en hoódde óile kintu from or mani añára fai. Hondilla en hoódde óile Amina is different. Amina óilde alada from Modina, Modinattún. Ehón kintu añára from or mani faiyí. Abar zodi añára endilla gorí hoi, Amina loi Modina loi alada, mane forok, en hoódde óile kintu añára from or hoódde tún hoódde mani ibá no fair. Acá gorí onora buzór. Tóile yiánor mani óilde, there is no similarity between the girls. Mane maiyafuainor bútore mane ki nai? Honó mil nai, milamil nai, mane alada. Toi yiánore buzáiye de, mane Amina loi Modina loi alada, mane forok, ítara ekzonottú ekzon forok. Acá gorí onora buzór. Tóile yar bade sai. His house is not different from her house. His house is, ítar gór, is not different, alada noó, from her house. Íbar gór loi, ítar gór loi alada noó. Tóile alada noó de óile ek dhoilla. Acá gorí onora buzór, mane alada noó. Tóile alada noó óile ki óibo? Ek dhoilla. Hamida was very different from Hasina. Hamida Hasina loiyóre beci forok accíl, mane alada accíl. Oke? Tóile yián Hamida was very different from Hasina. Hamida beci forok accíl Hasinattún. Tóile añára kintu ebabe hoi, añára kibábe hoi? Hamida Hasina loiyóre beci alada accíl. Tóile alada accíl, forok accíl, en hoódde óile añára kintu from or mani no fair. Mani no faileyó añára kintu ki ammáde sailé preposition with di no faijjum, añárattú diya foribó from. Acá gorí onora buzór. Hamida was very different from Hasina. Hamida Hasinattún beci alada accíl. Acá gorí onora buzór. Your mobile phone is different from my mobile phone. Tuáñr mobile phone añár mobile phone loi alada. Tóile tuáñr mobile phone añár mobile phone loi alada. Añára zodi tuáñr mobile phone loi añár mobile phone alada en hoóidde óileyó Kintu eçé añára preposition with di no faijjum, añárattú diya foribó preposition from. Mani óilde tuáñr mobail añár mobailottún alada. Eçé añára kintu sailé tun ó loit fari. Eçé kintu añárar bácar mazé añára sóbsomoi tun no loiyóre añára kintu with or mani loi hoóde hotá yían estemal gorí. Acá gorí onora buzór. Tóile báiyain, acá gorí añí onoráre zeén buzáito saiyí onora buzí faijjó buli acá gorír. Tóile añára muúmikkattú aró uggúa preposition from or class loiyóre part 2 loi házir óiyum. Aijjar class or mazé class bicí lamba ói zargói de tálla, añí kintu toratori explain gorár cesta goijjí. Toi onora zodi honó kessú no buzí táke, nisor comment section or mazé lekíba. Incállah onora bála táko, susto táko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.